So guys, etia moikhan toh Dibrugarh la airport te punchi na ase. Etia kokai para taila mem sahab logole jabo ba ja la ase. Eman dukh pai na punchise aji morning around 8 na yate move kura ase. Etu etia toh already moikhan punchi kena ase. So guys, etia airport la kina ase aro jaga khan na moi apni khan dikhai dibo de. So apni khan etia cha sa olop khai lobo. Moi bi ekdam dukh pai kena ase. Moi toh gari ke bera bhal nai de. Eman bhal Fortuner ke jai na bi moi dukh pai ase aro ulti kuribo mon hoi jai. Toh moi toh ekdam kiba ase. Piche te khora la type ase de hoile bi. Guys, anyway, moi etia nami kena jaga khan dekhai dibo aro kina ase Dibrugarh la airport kina ase etu khan bi moi dekhai dibo. So guys, first of all, apni khan sob te ekdam thanks, moi la video ke click kura karne, thumbnail ke dikhi kena moi sabi, kiba jungle te pa la tenga na etu sokai dia la etu kini kena moi olop ulti laga para etu khai kena ase. So dekhai dibo moi etia apni khan ke kina ase cha sa kha la aro airport la kina surrounding environment kina ase moi apni khan ke etu dekhai dibo de guys. So skip nakurina bhal pa sai thakibi, apni khan bi janibo Dibrugarh te airport etu Indigo airport ase. Moi etia ekta hostess pa bera time te dikha ase etu Indigo air hostess ase. Apni khan bi parile Dibrugarh pa jaile bishi bhal ase, airport tu yate bi ekdam bhal ase. So etia moi environment kina ase etu khan sob dekhai dibo de guys. So guys, etu ase, etu tu bahar laga kam khan, bahar laga gari khan parking khan, nijor nijor la kiba manu khan rukhi ase. So etia land tu, airplane tu kiba te land kor, two te land kor hoise yate. So moikhan bi yate ena, moi jun bi yate olop berai kena moi apni khan te jaga khan bhal bhal dekhai dibo de guys. Etu tu parking ase, parking te ala ticket bi kati na ase, moi jun tu poisa bi dibole ase, 50 rupees ekbar entry kura ke. Jaga khan dekhai dibo. Guys, jaga toh bishi bhal ase. See. Dibrugarh Airport. Manu khan kam kura bishi ase, renovate kuri ase. Saman khan bohol la ase etu toh. Saman khan dhakai kena loi jabo la ase etu. Dangor la India flag ekta. Online ase gila order ha timu. Boria. Guys, etia moi olop location change kuribole ase etia. Etia gari dibo nai, ekdom loud pa jai ase. Loud pa jai ase, hoilebi utu phale bole ni kena. Moi olop safe thaka jaga te na, ena jai ase. Utu phale shift kuribole jai ase etia. Utu phale park kurina bohi thako, upai nai. So guys, moi update kuru apni khan te, etia moi ekdam clear nai, etia la ki la, Air India na Indigo ase, moi ekdam clear nai, etu karne moi bhitor te jai kena ekbar sai kena moi apni khan te jaga bi olop bhitor la bi dekhai dibo de, ekbar de guys. Yate park kurina ase. Etu ase, etu bhitor laga, manu khan counter te ticket kata khan bishi ase. Moi jun yate ase. Khali diwa nai, etu bi najane hoile bi. Tate phale par na kuri, koba moi jun yate phale olai jai kena ase.